corona. Subhanallah. Haina ndrongo zidjoka henda ngedjo enda hata iwaswili ye situation rilo nayo harumwa ye corona. Na ritsoendelea za ndrongo pia, un, deux, trois, hata riwaswili ye corona rilo nayo, releze ze habari, mdje mwishiye secrets izo. Leo ngamwandzo mwishiye secrets izo zandisa hata riwaswili za ho uwade wa corona, Mngu yarihifadhwi no uwade unu, yarihifadhwi ne ze tabu, yarinike za heri. Numéro 1, Erdundi. Ye Erdundi yafanyadje, mwishiye numéro 1. Tsamba ngamina sept choses, numéro 1. Wakati Mnyezi Mungu yadzubise aya ya Qur'ani yamba ukana, إن الله. Wakati Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadzubisa ye aya, yavumbuwa dundi oharumwa ye Qur'ani. Mnyezi Mungu havumbuwa dundi, moustique, harumwa ye Qur'ani. Basi pvo yavumbuwa dundi, hayeleza mfano, hambiyo wandru kana, kamna ushinda muumbe dundi. لن يخلقوا ذبابا. O wanadamu walo duniani kapvatsi kwana ushinda waumbe dundi. Au walendjezize o umuri wahalo. لن يخلقوا ذبابا. Kwatsoshinda waumba dundi. Ehe. Neka le dundi ngalifao, kwana ushinda walendjezize o usiku wahayo. Wandru wandisotseya. Wandru watsesheya mtrume. Watsesheya Qur'an. Ye makafiri wende uha mtrume Muhammad. Wende wamba ukana ya Muhammad, ye Qur'an yaho inu ngetsunga ndrongo za batani. Ye Qur'an inu ngetsunga ndrongo za mzaha. Ndrongo za bafiti. Ukana Mnyezi Mungu havumbuwa ndzi, لن يخلقوا ذبابا. Kwana ushinda waumbe ndzi. Wavumbuwa ndzi. Apvasa tsa inu hudja ndrongo za dundi. Ipvanu inu ndrongo za mzaha za mafitsi, ngutsunga ndrongo za batani. Makafiri wadjoka mtrume. Ngwatsesheyao mtrume. Ngwadeyao mtrume. Uka ipvanu ye Qur'an yaho inu ndrongo za mafitsi za batani. Ngutsunga ndrongo za mafitsi za batani za mwana mtiti. Mtrume hana meza barindi, tsirende. Yari aya za dundi. Ye dundi, iho nde hakuna dundi. Ndrongo za aya ri dundi, na ndini. Watsesheya mtrume. Mnyezi Mungu hadzubisa aya, harumwa Suratul Baqara. Mnyezi Mungu hamba, إن الله, hakika Mnyezi Mungu, لا يستحيي, ye kawono haya wala kana uona haya, أن يضرب مثلا, honika wandru exemple yawambiye ndrongo, ما بعوضة, be shwa mfano wa dundi. Dundi yalinike mfano, فما فوقها, kutsudjuwa eza dunga apvo, Mngu ngudjo djuwa towe, yatowe mifano, hata dundi ngudjo itowa. Basi owaamini Mnyezi Mungu eka waishiya, ngwadjo endjeze imani. Owakufuru, ngwadjoka wanafiki wendjeze unafiki wahao. Basi subhanallah, ye duniya yontsi piya ishangaya, ye Qur'ani ngevumbuwao dundi. Wandru waredjeyo harimwa aya waparisa secret za sa tsena, myamana Mnyezi Mungu havumbuwa dundi. Ye Qur'ani mana yavumbuwa dundi, za barindini ze aya zavumbuwa dundi. Ishiya bo mkana baraka handani Mnyezi Mungu hamba بعوضة. Ilo dundi mwanamshe. بعوضة, dundi mtru mama. Dundi femme. Ye Qur'ani kayidjavumbuwa dundi mwanamme. Haina ndrongo Mngu yatsovumbuwa mwanamme na mwanamshe. Sha ze aya zo mbili yakovumbuwa dundi, havumbuwa mwanamshe basi. Dundi mwanamshe. Ishe aya, ما بعوضة. Te ya marbutu, ما بعوضة. Dundi mwanamshe. Wataalamu wahe duniya wadja pvasa, wa Marekani no wazungu no Wafarantsa wadja wadotunda wamba, pvanu rihundru za nyumeni, indazi. Rihundru ka pvanu le dundi liko ukantsi mwanadamu, litiya ze microbe, litiya ze virus, litiya ye palu, litiya ze problème, dundi mwanamshe. Sha kapvatsi dundi mwanamme uko ukantsi ye ziungo za mwanadamu. Sha le dundi liko ukantsi mwanadamu, lirenge ye damu, dundi mwanamshe. Dundi mwanamme kadjukantsi mwanadamu. Ye namna yapangwa ye kadjukantsi mwanadamu. Sha liko ukantsi mwanadamu, ndele dundi mwanamshe. Ye Qur'ani sa ivumbuwa ye débat yo bo wazungu. Ye Qur'ani sa ivumbuwa ye débat yo bo wazungu. Na mkeradhi mnibuliye, nidjo wasili ezahe ye microbe, niwaswili ezahe microbe yahe virus corona. Ba ngapvo secret ndjo ka waswili. Na muhentsi le fidjo, na ndise ze pwe zo mfukare ndzima ndzima harimwa ye erdundi. Riwone utukufu wa Mngu neka ngu umbo, neka ngu elezo, neka ngu pango. Ili ridjo waswili ze habari zahe virus corona, na rende ndzima ndzima ngamu harimwa partie numéro 1. O wazungu wambilwa ukana mke makini muhentsi le fidjo. Ba Mnyezi Mungu hasa zivumbuwa harimwa Qur'ani uka dundi mwanamshe nde yavumbulwa harimwa ye aya. Wonde uko ukantsi mwanadamu, tsi basi wonde uko urenga ye damu. Ye dundi mwanamme, woye kakantsi mwanadamu. Ye uyenshidje, udundi mwanamme, ye ulinda le dundi mwanamshe, harenge damu ya mwanadamu, tsi basi kasa harenge, halafu wola mwanamme, ye udja halala nola mwanamshe, washanje. Ye mwanamme ngumniko le dundi mwanamshe ye vitamini, pvahe wola harenge damu. Yo nde mana pvoko dundi, eka harenge damu ya mwanadamu yindji, hayeuha, hapvitsi mna segondi na wana minuti wendji, kadjaonana na dundi mwanamme wa shanje, le dundi lo hufa. Ye ulewa ha paralysé. Eka uparo ziwona ngodjo tapari mwe GM. Uka uono dundi lino damu hata lile djenga lifao. Huono lila lime katsushindo henda. Huono le dundi lidja hata ngilo djinkudu. Huono le dundi ngilo rouge. Ye damu idja hata litsohima pvahanu likantsi katsushindo henda. Hauka pvale damu ila renge ngondo ya shanje. Eka hado retard 1 minute, 2 minutes kadjawahi ya shanje damu, yanika le dundi mwanamme, basi yetso hufa kashindi uhandro, ye kashindi hwenda ndro. Hauka pvala harenge damu yadje ya shanje yene le dundi mwanamme. Ye Kur'ani yo bo mkana baraka yerewa Mtrume Muhammad. Rilo na maha na maha na maha. Izo Mtrume hazidjuwadje eka kadjambilwa ni Mnyezi Mungu? Izo Mtrume hazidjuwadje eka kadjambilwa ni Mnyezi Mungu? Uka dundi mwanamshe nde ukontsi mwanamme. Fundi narendelee, owatsesheya ye Kur'an. Owatsesheya ukari Mnyezi Mungu ngwamurongoza mfitse Kur'an, hari ngamba ondrongoza dundi. Na wadje apvasa tsena wangaliye ero dundi, waishiye ze habari za lawana. Enda zipvi ze habari za lawana, ili ntsidjo urengeya wakati. Ili ntsidjo urengeya segondi, mkana baraka. Enda zipvi tsena. Wandru wadja waparisa uka pvanu dundi, imana Mungu ya mvumbuwa tsena wayi ngena secret. Ngena secret. Subhanallah al-azim. Ngena secret. Namnadje? Mungu avumbuwa ndzi. Ngodjuwo ka ndzi, mouche, mouche, mouche. Ndzi. Ye urespire, ye roho yahahe, ye ubate 1000 fois harimwa 1 minute. Quelle puissance de Dieu. Ndzi, ndzi, ngodjuwo ndzi. Bo fundi, pvanu pvanga sa harimwa dundi, tsamba mdjo harimwa le dundi. Hantsi le fidjo. Ngaridjo uredjeya harimwa le dundi, wishiye ze secret ndjo ko hambia pvasa tari wasule corona. Hantsi fidjo. Tsamba mina ndrongo mfukare. Ngasi harimwa ye première chose. Sha mtsondze nihuzise mna swala. Ngodjuwo kana ndzi, mouche, ndzi, ye ndzi ila, ze ndzi. Ngodjuwo ka ndzi, ye roho yahahe, ye utapa, ye udise roho, ye roho yo henda, harimwa 1 minute, ye ufrappe roho 1000 fois. Ngodjuwo ka ndzi, yo kayidji udépenser 14 jours lazima yife. Ndzi, subhanallah. Ye ndzi, mouche. Ila yo uyeshi duniani 14 jours basi. Ngodjo ke aye Kur'ani yeleza wazungu washangaya. Mnyezi Mungu amba, "وإن يسلبهم الذباب منه شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب." ضعف الطالب والمطلوب. Ngodjo ke aya yeleza bizarre ya maajabu, uka kuna ushinda usauve ndzi, kuna ushinda uisauve, Mnyezi Mungu ikazize limite, ndzi yo tso enshi 14 jours basi. Ze ndzi uzionao, ila 14 jours. Kena udjo idépenser 14 jours. Ye ze ndzi, zila za sa tsena, subhanallah. Ze ndzi, zila za saya. Hayina 14 jours, ndzi zifu. Wotsoka za sa tsena, wuka za sa tsena. Ngodjuwo kana ze ndzi zila, le piho ledzima, Mtrume hamba, le piho ledzima. Subhanallah al-azim. Ngodjo kari ndo isha hadithi pvo raka watoto watiti, hadithi ya Mtrume. Mdru ndo shangaya, mdru ndo dudu ha moyo, mdru ndo baye, mdru ndo pvala kutsudjuwa secret. Dje, uka Mtrume salama amba ka ndzi, le piho ledzima, le piho le moja, ngilo na sumu, poison. Le piho ledzima, ngilo na ndrini, ngilo na dalao. Médicament. Halafu eka uono ndzi, ngolomba hindru ye ndzi, idja idzubisa. Le piho le, idzubisa, idzubu pvala, basi mdru idzubisa pia. Zabari ndri, hauka ye ndzi, ye utiya sha nde le piho lilo na ipoison, ye sumu. Hagarde le dalao lahahe. Halafu eka huidzubisa, bahi le dalao lo utowa, mdru kana santé na dalao. Mtrume nde yazamba, uka le piho ledzima ngilo na dalao. Ngodjo kandrwa dona, hayi le piho la ndzi, ye ndzi ne le dalao la ndzi, ishe ndri, renge madji utre, no kare madji ya rwa dzube ndzi. C'est vrai, c'est pas vrai, muzisoni. Mdru ndo dudu ha moyo hali, uka, mreshe ndro kama ndizo kari ndzi dzube, nisami renge ndzi, nizamise, nilatse ye ndzi, nge nwe madji. Non, mnite kula, basi ngodjo ka pvase madocteur, uzise madocteur mahodari wahe dunia wa Marekani no wa Almani no wa Canada. Uzise madocteur wahwambiye ukana waparisiwa dalao lahe ngozi, la utowa ze microbe zahe ngozi. Dalao la utowa ze microbe zahe ngozi, nde ngozi. We ngozi wandru watsunihao, ye ngozi wandru watsunihao, ne ngozi mdru atsi ngondjiya matashi ya bure ngozi tsuniha. Ngodjo ka waparisa le dalao ilo harimwa le piho la ndzi. Amba subhanallah. Erdu ndio usiku wa leo. Ngodjo ka waparisa le dalao harimwa mapiho ya ndzi. Ngwarengao ze ndzi, ze undjiliwa. wetowa le dala oharimwa le piho la ndzi ili wafanye sindano wadorema wandru. Ngwazidjuwa izo kutsuzidjuwa. Ye duniya pvaha madocteur, ngwaruma wandru wado undjiliya ndzi, ndzi, ngazundjiliwao. Na wandru na mashirika na mashini zido siha ze ndzi. Zila uziona udhara, roha bubondzi. Allahu Akbar. Zila uziona ngwasihao ze ndzi. Wazitria harimwa ze mashini, wakaza, halafu ze microscope ngazionesa uka ye poison yahe ngiyo hunu, le dala wo ngilo hunu. Na le dala wo linu ngilo na puissance, ngalitowao tabu, yo utowa tabu za mbani, subhanallah. Hata tabu za mbani, naam, hata mikrobu za mbani. Hata mikrobu za mbani, ngwafanyao sindano, harimwa le piho la ndzi. Waparisa hata ngetowao mikrobu za mbani na ngozi. Na izo Mtrume hasa zamba hale ukana, إذا نزل الذباب في شراب أحدكم. Eka mndru hawono ndzi, idzubu harimwa madji ya mdzima ndanyi wa Isilamu, فليغمسه كله. Zamisa ye ndzi, uidzamitse fetre, ili uizamise indjiye harimwa ye madji, utowe ye ndzi ulatse. Mtrume hamba ukana, فإن إحدى جناحيه داء وفي آخر شفاء. Hauka le piho moja ngilo na sumu, le piho ledzima ngilo na dalao. Mtrume ndini شفاء, ngilo na dalao. Subhanallah. Ye Mtrume hadjuwadje na kadjakana mashini? Ye Mtrume zinu hazidjuwadje na kadjakana microscope? Ye Mtrume hazidjuwadje kadjakana ze mashini nkali? Kweli nde dini ya Mwenyezi Mungu, Allahul Jalilul Kabirul Mutaal. هذا دين الله. Fundi na redjo haze habari zahe le dundi, ngaso harimwa ye nukutwa ya mwando. Ili ridjo dja riwaswili ze habari zahe le dundi, ulawana no wade warema ye dundi ye corona. Ridjo dja riwaswili ye point iyo. Sha ngaso harimwa ndrongo saba, dundi. Ngamdjuwao ka harimwa ye point ya mwando inu ili ndjo hitimizi. Le dundi lavumbulwa harimwa ye Qur'an. Makafiri wado shangaya wamba inu mzaha. Ngodjo ka wandru wadja waparisa uka dundi. Dundi. Harende ngena matso 100. Bofu. Dundi ngena matso 100. Dundi. Subhanallah. Ngasi harimwa ye point ya mwando ishiliya ndro. Ridjo harimwa ye point ya pvili, ridjo dja riwaswili zahe corona izo. Dundi. Enda uzise mndru docteur. Au uzise mndru. Yahwambiye udjuwo dundi. Tso ndarenge dundi utre harimwa ye mashini. Sikoro. Ngodjo parisa ka dundi. Harimwa she itswa shahe pvandjao. Ngena matso 100. Sans yeux. Ngena matso 100. Kweli Mwenyezi Mungu ye kavumbwa mba hindru basi. Hayini mbe ndo yevumbwa harimwa ye Qur'ani ngapvo maana. Wandru ngwafanyilwa mzaha ye Qur'ani inu sha ngwa wotsodja wado wona. Wadja wado parisa ze secret. Angala mbe ndo tsidjo mndru idharau na pvala ngapvo secret pvulo pvwari pvala. Dundi ngilo na matso 100, 100, matso 100. Montsi. Dundi ngena manyo 48. Dundi. Dundi ulionao lila dundi moustique, djau yukantsi, ngena manyo 48. 48. Harimwa mna unahanyo mtiti wa dundi, mnahanyo mtiti wa dundi, ngena manyo 48. Subhanallah. Ngena roho ndraru. Hama avion. Avion yukana moteur mbili na ndraru. Basi izo wakaufanya ze recherche na mna haramu, na wale tsutafati mna haramu, wakauzifanya ze recherche na dundi. Dje, lazima hayini mbe ndru ye uhao pvo dju yiho yandzo irésister, yikane mashini mbili ndraru. Hauka ye ndzima yo udjo iziya, ye ndzima ketsu fonctionner, lazima ikane. Basi za avion za duniani, ika avion idjuha, idwandza ilauze ze moteur, yambilwa ka umoteur mdzima kotsu fanya, ye avion yeka iwaswili yende iho yandzo yende, ye avion yo uredjei. Lazima ikane moteur mbili, au pvwake moteur ndraru. Sababu ndji, hauka dundi, uwo nde yapangwa ulo hama avion. Dundi, wola hapangwa nge hama avion. Hanikwe stratégie ne ilmu. O wazungu wahe ze avion, basi wakaurenga dundi wasome ilmu. Wakaurenga dundi watre harimwa ze mashini wasome. Namna dje le dundi lilio, ngono ka dundi ye forme yahe tsoka hama avion. Dundi ye forme yahe tsoka hama avion. Ngena puissance nguono, ngena matso 100, basi ngena roho ndraru. Dundi, salasata qalb. Ngena roho ndraru. Ye ndzima nge fonctionneo, ipasiza ila, ila ika irepoze ipasiza ila. Dundi, ngena roho ndraru. Dundi, ngena mapviho, ye mapviho yahahe ngao qualité ndraru. Subhanallah. Ye mapviho yala uyaonao, basi yala yo mayili udjao, basi ngiyo na qualité ndraru, trois qualités. Dundi. Dundi. Eka udjo angalia dundi, basi ngodjo ngena hindri, ngena zono nde mfukare, ye mapviho yahahe yala. Basi wana mapviho watiti wala, basi yala yatsanganyiha, ngaona zono nde. Wana zono nde, meso, sept. Ngiona wana zono nde mfukare. Subhanallah, dundi. Moustique, dundi, lila Mungu aliumba lila. Ngilo na zono nde mfukare. Harimwa le pviho lahayo, wana zono nde wahahe spécial watiti, wo saba, wana shono nde. E wana shono nde waodje, wana shono nde wawaheze opération zahahe neze analyse, zono nde mfukare lo za mwe mapviho, spécial. E ngodjuo sulu, harimwa ye hanywa ya dundi, haninkiwa mba hindru yambwao analyse spécial. Allahu Akbarul Azim. Hanikiwa mba hindru harimwa ulime hanywa hahe. Yambwao analyse. Dayi, ngono eka hwendo lapitali. Ngoremwa sindano, ye damu itolwa, ufanye analyse, bahi dundi weyi nde mndru wa handani, ulo na analyse spécial. Mnyezi Mungu amnika analyse ya kufanya. Ye ulime wahe ngena sindano spécial ya kurema mndru hafanye analyse hatowe damu. Ile ndjo utimize point iyo, nidjo djo harimwa ye nukta ya pvili ya dundi, ya uka ngasina ndrongo mfukare saba, hata ridje riwaswilize habari zahe corona. Basi dundi, subhanallah, ye ufanya analyse. Analyse ndayi, dundi, ye uka hule, ha analyse ye damu yahaho, hafanya analyse raye djadja. Iyo ilimu Mungu amnika. Ngono avion, avion ngeko hule, yangaliyo mahala idjo kenda yakentsi ka c'est bon, tsi c'est bon. Ngetsahao autorisation ya avion ka, ye nikentsi au ntsikentsi, ngamzidjuwao. Ye utsaha autorisation pvontsi, wola ulo ho aéroport, uka, ya vol fulani ngandzo ikentsi, yambe ashe, raho tsikentsi ba ngapvo vol. Basi dundi, uwo nde ulo ne technologie yo, ya ushinda ya renforce, yadjuwe ze habari zilo pvontsi, raha ye djadja. Ngudjuwo dje, ye namna yapangwa, ngena machine spécial, Mungu yamtriyayo. Machine ya communication. Machine ya technologie Mungu yatriya dundi. Dundi ye hwanalize ze habari raye djakantsi. Si wanadamu mndru ngena ze analyse ze telefoni ngo uziso ulo pvala ukaya avion ikentsi au tsikentsi. Basi dundi ye hanalize direct na pvala nge pvo dju. Dje, ngo analyse wewe mwanadamu. Ngo analyse dje, ngo analyse damu yahaho. E ngedjo humfayi au kayina humfayi. E yarenge au yatsirenge. E yakentsi au yatsikentsi. Ye damu yahaho ngedjo humdhuru au kayina humdhuru. E ngedjo hendeleana ne damu yahahe au kayina hendeleana. E ngedjo hendeleana ne damu yahe mwanamme yadjoka humnika le dundi lasa tsena au yatsimwe au kayina ufayi. Ngo analyse damu yahaho raye djadja. Raha kadja ukantsi. Dundi raha kadja ukantsi pvala sa analyse. Nde mana pvoko wodo ishiya, dundi ngudjo. Ila nde analyse. Pvala sa ngo analyse. Uka, e nrenga au ntsirenge. E nkentsi au ntsikentsi. Dundi ye kakantsi mndru raha ye dja analyse damu. Dundi ye kakantsi mwanadamu raha ye dja analyse damu. Yadjoka ngedjo mfayi. Uka ye inu A, ye inu B, ye inu C. Ye namna mwanadamu udungu amba ukana ngarandzao damu. Woyi ngwandzo tsidji ndrini A, woyi ngwandzo indrini C, woyi ngwandzo indrini djao. Basi dundi wo nde mhodari wa uanalyse yadjuwe damu ka ngwandzo inu, au inu kayina umfayi. Dundi. Ye ilimu iyo yamnika ndopvi watukufu. Na mrépondre nyontsi pia, e yanika ye dundi, e ilimu iyo ndo. E yaumba dundi yamnika o ujuzi uwo, ne ze mashini izo yako analyse ndo. Na mdjibu nyontsi pia, tsi basi. Nimuziseni suala nyontsi pia, raha nidjandjo harumwa e partie ya pvili. Nimuziseni suala. Eni ulo yapvo yaparo ziwona, ngudjo taper j'aime, yatre commentaire yambe c'est vrai, au kadja paro ziwona. Dje, kudja paro wona uka nganyi waili mahala, au nganyi wararu mahala, pvwadja dundi, lidja lihukantsi, hulidungu, na pvala ngapvo yalala côté yaho, kalidjenda lamkantsi, liridi liredjeyi haho dju, hulidungu. Ha, epvanu le dundi line mana litsokantsi wendji, na pvanu ngasi waili wararu ho fukoni hunu, litsodja linsama. Le dundi hulilatsa ulala, liridi lidjo haho. Eka ngapvo mndru yaparo wona ze habari izo. Hauka dundi hadjo ke damu yaho ndedjo humfayi. Hasa analyse. Uya haho ndedjo humfayi. Woyi ulo pvanu kana humfayi. Ngamdjo udjuwa nganyiwa ili pvanu le dundi kalitsuka ntsi wewe, kalitsungodja le uka ntsi wewe. Allahu Akbar. Uone maundi mararu yatso hudunga wewe, wewe ulo pvanu kalidja mdunga. Hulala wena mndru, ngodjo ona mndru alala. Hata ushanga yambe udawe, pvanu kutsone maundi, ah, mi ça va. Na pvala mlala pvwadzima. Ulala pvwadzima, yeye, hata kadjabishiya dara indrina, nge concentré. Katsu sentir maundi, wala katsu ona maundi. Wewe, ngotso, ye, mna dundi mdzima hautafi djono shambroni hula, ta, i, i, hautafi djona, tar, dundi, dundi. Na pvala ulala pvala maundi djana, mararu, kume. Ah, katsina djana hasi wandro, halala normal. Subhanallah, halala normal. Hauka le dundi, lisa lipvimi uka edamu yahe ketsi mwafaka naye. Ye damu yahe kaitsi ye zone dundi yadjo urenga. Ye damu yahe hasanalize ila ketsi harimwa ye zone yahe. Kana udjuwa yakentsi wola. Sheye hahwasa pvimi uka edamu yaho ngiyo normal. Edamu yaho c'est bon. Edamu yaho ngedjo fayi. Edamu yaho ngedjo kadjao. Edamu enyi kamdo wona. Antso mna question. We kudone makloshari. Na wala walala ho pareni, walala ho pareni, watsupvishiya, we kudo shanga yo kipvala wala kwatsuona maundi. Dundi ye upvime, ye wanalize damu randzi.